punches. What the fuck, man? Amigo, anda, bro.
晚还好吧。我之前有段时间去，都是在那个石头小池里面，那边是真的是小池，对，石头小池对，就这样。Thank you.